La mano, ¿cómo ha estado? Yo, mano, ¿qué manito? ¿Cómo fue? ¿Cómo fue el día? La mano. Yo, manito, ¿cómo fue? No, mano, la mierda está muy pesado. ¿Cómo le está yendo a ustedes, pues? Suave. Suave, tan suave, ¿cierto? No, marica, ni una pinche cicla, ¿cierto? Y un calor que está haciendo, ¿no? No, mano. No, marica, no me echo ni para la libra y arroz, compa, No, marica, no, ¿saben qué? Yo voy a ver qué hago. No. O sea, pucha, ¿qué hubo, mano? ¿Cuida la moto o qué? ¿Qué hubo, mano? Vea. Mira, amiga, es que el parcero tiene que hacer Ay, mano, él está por allá. vea, ¿qué hubo, pues? ¿Qué hubo, pues? Claro, ese que yo lo pido. Vea, ¿qué hubo, mano? ¿Qué hubo, mano? ¿Cómo así es? Compa. Ay, mano, más tarde que ya usted viene. ¿Quiere que la levante o qué? ¿Qué hubo, mano? ¿Tú sabes que cliente mío? ¿Qué hubo, pues? No arrosquea. Otro, mano, no No arrosquea, compa, ¿quiere que la levante a pata o qué? Me torciste, no, ya la voy a arreglarte para la próxima. Uy, no, mano, todo lo que me peleé para que usted me diera esta monedita, no. Usted no me iba a cuidar. No, mano. No la va a cuidar. Eso no se hace, mano. Bien hecho. No, mano. Traiciones de lo que te pasa. Uy, no. Ay, ya me hice fue para la libra de arroz, compa. Uy, no. Que venga otro cliente, pues. Uy, no tienes que darme trabajo, compa. Uy, no, tienes que darme café. Uy, mano, la cena de la kilo, mano. Uy, no, tío, mano. No, ¿cómo así fue? Voy a ver la sufriendo, entonces, ¿qué fue? Tío, mano, vea, mano, yo la dejo brillo. La dejo brillosita, manito. Mano, yo le hablo, usted me haga lo que usted quiera, mano. Me haga lo que quiera y yo la cuido, mano. ¿Usted cómo va a ayudar? Mano, yo le hablo, usted me haga lo que quiera, mano. Lo que quiera me da, mano, que lo necesito, mano. Yo le dejo brillosita, mano. Eso no sirve para nada, mano. Yo la cuido, mano. Te la dejo más brillosita que el sol, compa. Hágale, mano, hágale. Todo bien, pues, todo bien. No, mano. Yo, mano, vea la moto acá, compa. No, mano, me la tiene que dar a mí, mano, porque yo vine de la tía. Uy, no, ya me hice el día, no, compa. que es que mitad y mitad, no, mano. ¿Sabe qué? Deme esto mejor, Venga. ¿Qué pasa? Venga, traiga lo mío, pues. No, mano, ya perdió, mano, ya perdió. Usted ocupado. Se les da cualquier cosita y le ponen de esas. Bailas, mano, bailas. Ahí vemos, vamos a hacer cosas. Bueno, chicos, para nosotros fue un gran y un enorme placer haber compartido con estos chicos que más allá de querer llevar un plato de comida a sus hogares, como todos en esta vida estamos luchando por querer tener un bocado de comida, llevarlo para nuestros hijos, para nuestros hogares, para nosotros mismos, y de que alguna o la gran mayoría vea este trabajo menos valorizado como los demás otros, como el de una oficina, como el de una secretaria, como el de un supermercado, como el de un gerente. A la final, este trabajo también es llamado y también merece ser reconocido como cualquier otro trabajo. Entonces el llamado es no de que ustedes sean obligados a querer darle 50,000, 20,000, no, pero deberíamos de reconocer que a la final, más que ellos querer colocar un cartón encima de nuestras motos, de nuestros asientos para que no se caliente o para que el sol no evapore la gasolina, ellos también a la final son llamados también trabajadores como cualquier otro. Entonces reconozcamos también ese trabajo como cualquier otro. Mi invitación es de que
agradezcamos más allá de darle un dinero, de darle 10.000 pesos. 10.000 pesos, agradezcamos de corazón. Ellos también son llamados trabajadores.